Қошқар мен теке. Сенсің менің нағыз досым ай. Өмір бақи бірге қасыңдамын мен. Ештеңеден жүрмін тарықпай. Қасқырдан да тіпті қорықпаймын мен. Теке мен қошқар, айрылмас достар. Жеңіске бастар көп алда жоспарымыз. Нелерге болса қорамыз толса, бақытқа жол сал, көбейсін достарымыз. Бүгінгі жетер енді, Қошқаржан. Қалай ойлайсың? Қораның үшін айналып 10 рет жүгіріп шық. Содан соң демаларсың. Сен мені мына түріңмен өлтіріп тындырарсың. Міне қарашы, қор сүлдерім қалды. Жаттығу қаншалықты қиын болса, ұрыс та соншалықты оңай болады. Ой, сен де мақалыңа сақалым. Шөлде бөліп барам. Мыналар бізге су бере ме бүгіндікке? Ата көрінбейді ғой өзі. Шалды көрмедің бе, Қошқар? Білмеймін, теке. Базарға кеткен болар. Базар жоқ, шал да жоқ. Су беріңдер, су! Су! Әй, үнің өшкір, теке. Бақыра берме, шыдамсыз неме. Айналайын қой жарықтық момын қой. Келе қойыңдар ғане. Ана шалы құрғыр жоғалды бұзаудың артынан. Таңертең кеткен ет әлі жоқ. Аман болса жарар ет. Оу, жаным ай! Шыламаған балаға емшек жоқ деген. Солай емес пе, достым? Мен бақырмасам, мұна кемпір келмес деді ғой. Атаны бұзауыз деп кетті дейме? Ол қайда кетті деген құлағы қалқиым. Білмеймін, теке. Бірақ ата келмесе, бізге кешке жемді кім береді? Келмегені қалай? Біз сонда жем сусыз қаламыз ба? Мұна кемпірге күніміз қараса, жетіскен екен біз. Оның рас, теке. Біз атаны қайткенде де табуымыз керек. Сен не деп кеттің, Қошқа? Ата жоғалған малыңыз деп кетті. Ол дұрыс. Ал сен малдың жоғалған адамыңыз деп кеткенін көргенсің бе? Оның үстіне біз өз қорамыздан бір қадам аттап шықпауға уәделескен жоқпыз ба? Сен қаламын десең, өзің біл. Ал мен атаны іздеуге кеттім. Хап! Әй, тоқта, Қошқар! Бөлінгенді бөрі жейді емес пе? Мен сені қауқатерге жалғыз жібере алмаймын. Қысқаса, бірге барамыз. Рахмет, достым. Қорада жалғыз қалуға қорқып ілеспесең болды айтайын. Ол не дегенің, Қошқар? Мен бе қорқатын? Мына сен үйреткен жаттығулардан кейін маған қасқырларыңды тігіме. Ер соңымнан! Ай, мақтан шағым ай. Ай, қалай атлады өзі? Бет аулақ атылып кетер. Ал шалым, қалай сенің халің? Қайда әлгі Қошқар мен текең? Әлде сен оларға керек болмай қалдың ба? Қожайын, олар келеді, күтейік. Бұл жал бұзауды әдейі ұрлап кеткенімізді білемі өзі? Бізге керегі бұзау емес, ана екеуі ғой. Қоянды қамыс, қасқырды намыс өлтіреді емес пе? Есіме түссе, еңіреп тұрып, ұлығым келеді. Көтер басыңды, көк жалым. Кек қайтарар күн туды. Шалың анау, мылтығым мынау. Енді оларды ешкімде қорғай алмайды. Бір-екі менмін деген бөрлерді шақырдың деп едің, келеме? Қасқырбай мен дәуберіні қонаққа шақырдым. Бұзаудың етін отқа қақтап беремін деп едім, қуана келісті. Бәрекелде, әйтпесе ана Қошқардан тағы да таяқ жеп қалмайық. Қасқыр деген атымыз бар емес пе? Ана екеу келсе, Қошқар мен деген мүйіздерін сөндіреміз. Бармысыңдар, бауырлар? Төрлет, туысқан. Мынау не өзі? Өй, байқа, атылып кетер! Мынау атаның мылтығы ғой.
Кеттік ендеше сонда. Үй, абайламайсың ба? Сәл болмағанда қасқыр қасқыр атып алыпты деген атқа қалып, масқара болатын еді қой. Қайдан білей, атылып кетті қой байқаусызда. Жарайды, бұзауларың қайда? Әне, анау бұтаның түбінде байлаулы. Мен барып әкеле қояйын. Ей, бұзауды қоя берш. Қазір осы жерге қошқар мен теке келеді. Тоймасаң соларды жейміз. Ол қай қошқар? Әлгі сендерді сабап кеткен қошқар ма? Ет жейміз деп келіп, таяқ жеп кетпейік. Біз туралы біреу бірдеңе деді ме? Әлде менің құлағым шалыс естіп тұр ма? Қошқар? Келіңдер, отырыңдар, сөйлесейік дегендей. Біздің уақытымыз аз. Қане, шал мен бұзауды босатыңдар. Айтпесе... Мынау не деп тұр өзей? Сендер бізге, бөрілерге келіп, әңгіме айтпақсыңдар ма? Кім қасқыр, кім қой мұнда? Иә, қораға өздері келіп кірді. Неге енді шығармаймыз? Әңгіме түгілі. Терме айтамыз. Терме? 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 Қане қошқар, көрсет өнеріңді. Үй! Қой болсақтан момынды, көдірейтіп жонымды, сөз сөйлесем қонымды, шешіп алмас тонымды. Азулыға алдыртпай, қарсаққа түс алдыртпай, шиберіге шалдыртпай, арқыр мейіз қайрап ап, қасқырға шабар мекен бізде. Немене? Айтып жатыр ғой. Сахарайын сайланып, көңіліміз жайланып, құйрығымыз майланып, жайлауда жатар мекен бі. Тұғы! Әбден басынайын деген екенсіңдер. Сен қошқар, айтқан сөзіңе жауап бересің бе? Мен жауап берем. Қошқар, өзімді бір сынап көрейінші. Қошқар, енді не істейм? Отты он рет айналып жүгірейм бе? Танауыңнан айналдым, қалған құлағым мен. Сен тұра тұр. Мен қазір келем. Көзіңе қарасаң шей. Әлде бірдеңе дегін келіп тұр ма? Я, жоқ, дегін келіп тұр, я. Сенің балаң бұзауды анда қасқырлар жемекші. Отқа қақтап. Немене? Қайда олар? Кеттік, тезірек, мұнда! Не вот, блин. Үйтеміз. Үйтпе, ұшы бермейміз бі? Сәлем, жігіттер. Мәне, біз де келіп қалдық.
сенің балаңды және менің досымды отқа қақтап жемекші. Я-я, осылар, осылар. Балам қайда? Баласы қайсы? Мұна мы? Мен мұндамын, әке. Кім тиді саған, баламау? Не, абақтар. Көзір оларды әтет қыламын. Әтет? Әтет, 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 әтет. Бұл жалғыз біз көпіз. Жабылайық. Мә! Төртеу түгел болса, төбедегі келеді. Айттым ғой. Иттің күшігі. Жәңдік! Рахмет, теке. Сен болмағанда қасқырға жем болар едім. Қожайынды босатай. Бақ қайда барасың? Ынтымаққа барам деген. Бірлігіміз мықты болса, бізді ешқандай жауал алмай. Солай емес пе, қошқар? Я, бірлік бар жерде тірлік бар. Қораларың жайлы екен. Маған нада. Жем шөп те жеткілікті сияқты. Сендермен бірге осында қыстап шығамын осыры. Қаламын десең өзің біл. Бірақ қожайын, ертен қонақ келсе қорадағы ең ірі малды соямыз деген. Өй, қайда көтті мұнау? Әй, не болды? Қадырға сыймай қалдық қой. Қазір, қазір, міне. Міне енді болды. Біз екеміз баяғыдан достар едік. Аты шулы теке менің қошқар едік. Көтеріңкі көңіліміз, қызық төтер өміріміз. Бүгіндікке 24 дубльге түстік. Бізге бүгін обед болам өзі, суық напиток шашлық дегендей. Сен құлағына ілмейсің ғой, өз бетіңше ештеңені білмейсің ғой. Біз екеуміз достармыз ғой, теке менен қошқармыз ғой. Ана режиссерге айтамын, егер де осы жолда таяқ жейтін болсақ, 300 сериясына түспеймін. Мен де түспей-ақ қояйын десем, гонорар берем ме деп? Қошқар, текст қандай еді? Сөзін ұмытып қалдым ғой. Мәс саған текст. Ойбай! Ей, оператор, крупный план алсай бізде де. Қошқар мен текені түсіре бермей.